Pamirsa, pamargi pelabuhan Dermaga Sanur sané kabungkah daweg warsané lintang kantos mangkin kaptiang sida ngwewehin PAD majeng Pemkot Denpasar. Santukan daweg pawangunan pelabuhan sampun nyarengang Pemkot Denpasar. Dinas Perhubungan Kota Denpasar ngaptiang pemerintah pusat ngicén hak pengelolaan pelabuhan pengumpan lokal inucap majeng Pemkot Denpasar. Kadishub Kota Denpasar I Ketut Sariawan maosang Pemkot rajeg mautsaha ngajuang pengelolaan anutin rencana sadurungnyané. Napi malih anutin Peraturan Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2014, pelabuhan inucap kantun rumasuk amongan pemerintah kota. Madasar uger-uger inucap, pemerintah pusat sapatutnyané ngicénin pengelolaan majeng Pemkot Denpasar. Sakadi sané munggah, kauningin Sanur pinaka pelabuhan pengumpan lokal ring Rencana Induk Pelabuhan Nasional tertuang dalam tata ruang kota dan provinsi. Munggah taler ring pembagian urusan tugas Undang-Undang 23 Tahun 2014, pelabuhan inucap wantah amongan pemerintah kota. Sampunang kantos pelabuhan sané sadurungnyané duén aset Kota Denpasar, nanging kakelola pihak tiosan. Sané nénten mawasana becik majeng pemerintah daerah ring sajeroning nincapang PAD. Sakadi reraosan sadurungnyané, santukan wénten aset Pemkot Denpasar kantos 74 are sané sampun kasuksrahang majeng pusat tur sapatutnyané sida kakelola, nanging kantos mangkin Dispud durung katedunang antuk nyarengin. Sadurungnyané Kepala Staf Kepresidenan RI, Moeldoko, ritatkala nyelehin Pelabuhan Sanur ring galah ungkuran maosang yéning kawéntenan Pelabuhan Sanur pinaka silih tunggil saking 61 program strategis nasional. Program puniki patut mawasana becik ring panincapan PAD daerah rumasuk Denpasar. Daerah taler mangda polih wesanan becik saking pawangunan inucap. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.